¿Qué tal amigos? ¿Qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos a un video más que traemos por el día de hoy. Saludito para todos. Saludo virtual desde acá al estado de Nueva Jersey, de sus amigos Marvy. Amigos, en esta ocasión traemos un pequeño trabajo de una fogata que vamos a estar realizando. Estamos súper felices amigos, gracias a Dios el día de ayer fue de mucha bendición, hubo demasiada lluvia ya que era lo que nosotros estábamos esperando amigos. Ya teníamos varias semanas de estar esperando la lluvia, caía un medio aguacerito y ahí se paraba un par de semanas, demasiado caliente. Pero estuvo lloviendo todito el día de ayer y estamos hoy día miércoles y todavía sigue pringueando la lluvia. Así es que ha hecho de mucha bendición esta lluvia, nos va a ayudar bastante. Vamos a tener primeramente Dios muy pronto mucho trabajo con lo que es el corte del pasto. Estamos súper felices amigos. Pues ahí continuamos con el video, le vamos a estar mostrando cómo va a quedar, cómo va a lucir acá la fogata que vamos a estar realizando. Amigos, este es el trabajo que tenemos por el día de hoy. Vamos a estar haciendo una fogata ahí de 13 a 12 pies redonda y poniéndole piedra de río de la más pequeña. Anteriormente ahí había un árbol grande, hay un tronco ahí, vamos a estar arrancando todas esas plantas. Las plantas son basura. Este es un antes y le vamos a estar mostrando el avance y cómo va a ser la parte final a continuación. Ok amigos, ahí la llevamos ya llegamos a la parte de lo que fue el troncón, pero está podrido. Lo que sí tenemos por esta área acá es una casa de ratones, una madriguera de puro ratón, hoyos por todos lados. Estamos llegando a la mera madriguera de los ratoncitos, ¿no? Pues crees que solo lo que fuimos a la carretera desaparecieron todos. Se escaparon, va. No está ya. Ratoncitos cabrones. Pues sí. No está ya. Se fue en cuevas o va. Si les dieron con el fuego, van a tener que salir. El nido de... O ya van así, ya. ¿Será? ¿El cabro? Muerto ya. Murió antes de que lo fuera. Ya le dieron una palaza. Como buen ratón murió en el nido. Este es el troncón, miren amigos, que estábamos algo pensativos a ver cómo iba a estar, pero ya está podrido. Vamos a sacar lo que podamos, después le echamos tierra para que no se siga bajando demasiado, aunque se va a bajar un poco. La tierra está demasiado seca todavía, aunque hubo lluvia todo el día ayer.
eran varios días de no llover, ¿vale? Sí. Hay 3. Como una semana. No, pero que había que ir a la tormentita 3 semanas otra vez. ¿Será? Sí, pues. Pero ya que no cae lluvia seguida, como 2 meses, ¿no? Vino la hacha, ¿va? Sí. Ahí está. Sí, ¿o no? ¿Ah? En la H calidad. Ah, que puede más. Aquí no. Ok, ahí queda. Sacarle un poco lo podrido, aplanarlo de tierra, hacerle el círculo. Le vamos a poner la piedra, poner la fogata en medio. Ahí vamos avanzando poco a poco. Ya tenemos marcado lo que es círculo donde va a ir la fogata ahí al medio donde está la pala. Ok, mis amigos, ya tenemos preparado el lugar donde va a ir la fogata ahí al medio. Ya solo ahorita lo que vamos a hacer es ponerle la piedrita de río. Ahí tenemos ya el círculo. Tratamos de hacerlo lo más redondito que nos quedara. Espero que sí luzca bien. Ok, mis amigos, hemos terminado el trabajo. Ya lo estamos entregando. Así luce, amigos. Esto es lo que falta, que ponerle las sillas alrededor. Y ahí quedó para que nuestros clientes quemen leña, se calienten ahí alrededor de la fogata. ¿Qué tal, amigos? ¿Cómo luce? Déjenme ahí en la parte de abajo los comentarios qué opinan del trabajito. Aquí donde queman leña ya es usado, no es nuevo. Ese cliente lo tenía acá. Se le hubiera podido poner una fila de piedra alrededor, pero no quisieron. Bueno, lo que el cliente diga. Al fin y al caso, él es el que paga, amigos.
Ok, compañeros, saludito para todos, bendiciones. Nos miraremos primeramente Dios en un próximo video. Vamos a estar realizando otros pequeños trabajitos por el día de hoy. Son pequeños, no vamos a estar grabando, así es que nos vemos a la próxima.